Rosatom menyatakan tidak puas dengan penilaian Badan Energi Atom Internasional atau IAEA terkait serangan terbaru di pembangkit listrik tenaga nuklir Zaporizhzhia. Serangan tersebut dilaporkan menewaskan kepala teknisi dan seorang pengemudi di INA. Pimpinan Rosatom, Alexei Lihachev, menyampaikan hal tersebut di sela-sela pertemuan subkomisi Rusia-Cina tentang isu nuklir di Beijing. Meski situasi di sekitar PLTN Zaporizhzhia terus menjadi perhatian akibat serangan berulang, Lihachev menegaskan bahwa keselamatan nuklir fasilitas tersebut saat ini tidak berada dalam ancaman. Penilaian tersebut juga disebut telah dikonfirmasi oleh IAEA. PLTN Zaporizhzhia merupakan pembangkit nuklir terbesar di Eropa dan berada di tengah situasi konflik yang terus berlangsung. Selain membahas keselamatan nuklir, Rusia dan Cina juga memperkuat kerjasama di bidang energi nuklir. Rusia saat ini memasok 2 unit reaktor nuklir untuk pembangkit listrik tenaga nuklir Tianwan di Cina Timur, serta 2 unit lainnya untuk PLTN Shudapu di wilayah timur laut Cina. Reaktor VVER 1200 generasi 3+ buatan Rusia menjadi bagian penting dalam kerjasama tersebut. Menariknya, meski Cina memiliki kemampuan untuk merancang dan membangun reaktor nuklir sendiri, Beijing tetap memilih teknologi nuklir Rusia untuk sejumlah proyek pembangkit listriknya. Kerjasama Rusia dan Cina juga mencakup pengembangan rute Laut Utara atau Northern Sea Route, jalur pelayaran yang menghubungkan Asia dan Eropa melalui kawasan Arktik. Jalur ini dinilai dapat memangkas waktu tempuh pengiriman dibandingkan rute melalui terusan Suez. Bagi Cina, jalur tersebut menawarkan alternatif perdagangan menuju pasar Eropa. Sementara bagi Rusia, pengoperasian jalur ini didukung oleh armada kapal pemecah es bertenaga nuklir yang memungkinkan pelayaran berlangsung sepanjang tahun di tengah kondisi es tebal dan cuaca ekstrim. Kerjasama nuklir dan energi menjadi semakin penting bagi Cina di tengah meningkatnya kebutuhan listrik. Pertumbuhan kecerdasan buatan dan pusat data yang membutuhkan energi besar turut mendorong permintaan listrik di negara tersebut. The logistical jams that have occurred in large straits have all encouraged our eastern neighbors and our friends to actively use the Northern Sea Route. Still, the centerpiece of today's talks was the nuclear partnership between Moscow and Beijing. Russia is currently supplying 2 nuclear power units for the Tianwan plant in eastern China and another 2 for the Shudapu plant in the northeast. Tianwan is especially notable because of the sheer scale of the project. Here's how Lihachev himself described it. Once the 7th and 8th Tianwan units are commissioned, this station will become the largest in the world. 8 new class gigawatt units, 9 gigawatts of clean electricity generation, make it the largest and most powerful station on the planet. And of the 8 reactors planned for operation at the site, 6 are Russian-made, using Russian reactor technology. What makes this especially significant is that China is perfectly capable of designing and building nuclear reactors of its own, yet Beijing still opted for Russian-made VVER 1200 reactors. These Generation 3+ units are considered among the safest and most efficient in the world, and, well, if you'll allow me a slightly cheeky comparison, they are basically the iPhone 17 of the nuclear world. And, you know, that additional generating capacity is arriving at a crucial time as China's electricity demand continues to surge, driven by the rapid expansion of artificial intelligence and energy-hungry data centers. I'm Konstantin Rashkov reporting for RT from Beijing. Jelajahi cara baru mendapatkan informasi. Download Metro TV Extend sekarang.